Bék meuiman karena hanya faktor keturunan. Pakon geukheun ureuëng Islam, hai karena yah ngon mak ureuëng Islam. Bék nan. Nyan beuglah tauhid ukuran fardhu ain. Menyangkut ileumé nyang menyangkut ngon keutuhanan, atau menyangkut ngon rukun-rukun iman nyang laén. Meunyoe hana glah standar minimal fardhu ain, nyan sepakat ulama, untuk akhirat geuhuköm hana iman. Watée geuhuköm hana iman, kekal dalam neuraka. Dalam taudeb lam donya nyoe, untuk seulamat dunia dan akhirat, dimulai oleh adanya ilmu yang general, ilmu yang mesti beumeurata beuna. Peue ileumé nyan? Geuistilah lé ulama adalah ilmu fardhu ain. Teuh ilmu fardhu ain nyan? Na ilmu fardhu ain nyang menyangkut deungon akidah, iman, nyang geukheun deungon ileumé tauhid. Nyan ileumé tauhid pastikan beuglah standar fardhu ain. Ukoran ka geukheun geutanyoe ureuëng meuiman. Bék meuiman karena hanya faktor keturunan. Pakon geukheun ureuëng Islam, hai karena yah ngon mak ureuëng Islam. Bék nan. Nyan beuglah tauhid ukuran fardhu ain. Menyangkut ileumé nyang menyangkut ngon keutuhanan, atau menyangkut ngon rukun-rukun iman nyang laén. Meunyoe hana glah standar minimal fardhu ain, nyan sepakat ulama, untuk akhirat geuhuköm hana iman. Watée geuhuköm hana iman, kekal dalam neuraka. Maka akidah nyan harus pastikan beuglah fardhu ain. Ulama masa lalu untuk geupeumudah keu ureuëng awam standar fardhu ain, maka geupeugötlah iktikeuet 50. Nyang peureulée makna nyang teukandong lam iktikeuet 50 beujiduek lam até geutanyoe sibagai iktikad untuk memastikan standar iman. Meuseujih teuntang tateupeue Allah, qidam, hana baharu. Nyan adak hana teuoh kheun qidam, hana peue-peue, teutapi teutab taiktikeuet lam até Allah kon dudoe na, sikana Allah Taala dan hana diciptakan oleh siapa-siapa pun. Hana tateuoh kheun lafai qidam, hana peue-peue. Teutapi tateupeue Allah kon baharu. Meunanlah peue-peue laén nyang na hinan. Nyan meunjadi iktikad. Maka uroe nyoe, tanyoe hana yakin teuh bahwa seuluruh aneuëk geutanyoe nyan nyang mantong muda-muda ka glah akidah. Dah na talakukan survei. Nyang keudua, nyan nyang paleng inti lé. Sabab dosa nyang paleng rayeuk nyang hana neupeumeu'ah lé Allah, dosa syirik. Dosa syirik adalah dosa nyang akidah jih hana beutôi. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua, meunyangkot deungon ileumé akhlak. Akhlak nyang meunyangkot deungon keupribadian atau dalam bahasa inoe keuh deungon psikologis, meunyangkot deungon hati. Geuistilah lé ulama ileumé tasawuf. Semacam ikhlas. Harus punya ilmu apa itu ikhlas. Dan harus punya ilmu bagaimana mewujudkan ikhlas. Tidak cuma tahu. Kiban terapi hati supaya melahirkan sifat ikhlas. Nyan ilmu nyan wajéb meurunoe. Hana meurunoe ilmu nyan dosa, hana ikhlas saboh dosa teuk. Teukabô hareuem. Nyan wajéb na ilmu teuntang peue maksud teukabô. Hana madang ata tadeungoe biasa-biasa. Pakiban ilmu cara peuubat teukabô menghasilkan sifat tawadhu, itu ilmu fardhu ain. Na ilmu yang menyangkut dengan tawakal kepada Allah. Apa itu tawakal? Bagaimana melahirkan hati yang tawakal kepada Allah? Nyan ilmu nyan fardhu ain. Meunan cit geupeuhareuem lé Allah Taala dengki. Nyan harus na ilmu teuntang dengki dan ilmu cara mengobati hati yang dengki supaya tidak dengki. Nyan ilmu nyan peureulée. Dengki satu dosa, tidak punya ilmu tentang dengki dan tentang cara mengobati dengki, itu dosa yang lain satu lagi. Yang kadang-kadang nyoe terlupakan. Sehingga penyakit até yang ujong jih, yang global jih na 10 boh, yang rinci jih geurinci lé ulama trok 75 boh sifat buruk hati, itu menjadi ilmu fardhu ain. Nyoe payah peurunoe, sehingga ureuëng gét akhlak. Pakon ureuëng brok akhlak? Karena até dengki. Asai geukalon gob seunang, ka susah gobnyan. Asai geukalon gob susah, ka seunang gobnyan. Watée geukalon gob seunang, watée ka susah, macam geuniet brok keu ureuëng jéh. Pakon taupat gob? Karena ingin senang dengan kejatuhan orang lain. Ingin senang dengan keburukan orang lain. Pakon? Lam até dengki, gagal akhlak. Nyan contoh. Kajak peugah mandum gambaran jih. Nyan ilmu peureulée. Kon pelajaran akhlak jawoe jih. Kena pelajaran akhlak, kitab pelajaran akhlak. Bukon nyan ka beres nyang ka lheueh na pelajaran akhlak. Nyan dasar. Yang kedua menyangkut dengan ibadah. Ibadah yang wajib. Baik lah ibadah yang sunat. Nyan wajib beuna ilmu. Rukun jih, syarat jih, yang membatalkan jih. Bina ibadah yang wajib, nyang wajib beuteusampaikan ilmu. Oleh nyan, ilmu yang menyangkut dengan kehidupan. Kehidupan rumah tangga, itu ada ilmu, ilmu pernikahan, ilmu hak dan kewajiban suami istri. Nyan bagi ureuëng nyang ka tamong lam rumoh tangga, ka wajib beuna ilmu nyan. Hanjeuet meukawen, hai, bukon hanjeuet meukawen, bukan. Jeuet. Hanjeuet meukawen, teutapi meudosa meunyoe hana ileumé meukawen. Éh na tanggong jaweueb seorang suami terhadap istri. Teuh keuwajéban suami terhadap istri, teuh hak istri bak suami, teuh hak suami bak istri. Nyan wajéb beuna ileumé. Ureuëng ka geutamong lam rumoh tangga hana ileumé teuntang nyan beurdosa. Teuntang haleue hareuem nyang na lam rumoh tangga. Man uroe nyoe watée ureuëng meukawen, peue syarat meukawen? Na péng sagai, kan? Nyoe kan? Tanyoe na aneuëk dara. Ka trok linto barô jak lakée. Nyan peue phon tanyoe? Pai keureuja. Pai deuk aneuëk-aneuëk lôn tu. Eumpeuen saja-saja lah ulée tu. Suami itu dalam konsep Islam dan iman bukan cuma bertanggung jawab untuk tanggung jawab kasih makan di dunia. Kon untuk tugaih bi eumpeuen tok. Tetapi harus bertanggung jawab selamat dari neraka. "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Setiap suami tanggung jawab. Kalau istri masuk neraka, suami bertanggung jawab. Suami wajib selamatkan dirinya dan keluarganya dari api neraka.